Лӕвар ахуырты йӕ бон кӕмӕн уыдзӕн ацӕуын, уыцы сылгоймӕгты номхыгъд фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны фӕллойимӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты федералон бюджетӕй. Хъуыддагыл та бакусдзӕн куыстдӕттыны комитет. Фӕллойимӕ социалон бахъахъхъӕныны министр Максим Топилин ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуыртӕм ӕрвитдзысты, йӕ сывӕллонмӕ ӕртӕ азы онг чи кӕсы, ахӕм сылгоймӕгты. Уый фӕстӕ министрады рахастой уынаффӕ скъолайы агъоммӕ кары сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдоны дӕр хыгъдмӕ бахӕссын. Ахуыртӕ цӕудзысты ӕхсӕз мӕйы. Сӕ рӕстӕмбис аргъ уыдзӕн 46-48 мин сомы. Программӕ фадат ратдзӕн сылгоймӕгтӕн сӕ дӕсныйады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын, уыимӕ раздӕры куысты бынатмӕ рацӕуын. Ног зонындзинӕдты руаджы сывӕллӕттӕм чи кӕсы, уыцы ныййарджытӕн бар уыдзӕн равзарын хъӕугӕ дӕсныйад, уыимӕ йын уыдзӕн сывӕллӕтты хъомыл кӕныны фадат дӕр. 2010 азы национ проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны ахуыртӕ ацӕудзӕн 40 сылгоймаджы. Уыдон иууылдӕр сты, сывӕллӕттӕм чи кӕсы, ахӕм ныййарджытӕ. 2002 азы куыстдӕттӕн комитеты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, ахуыргӕнинӕгты нымӕц схиздзӕн 135 адӕймагмӕ.